nayra, jichha, qhipa pacha. Tiempo pasado, presente y futuro. Ukanakwa yatiqt'askarakiñänisti ancha urasana. Juma kullaka, juma jilata ist'asinkistasti, uñtaskaraktasti aka video yatiqt'arakiñäni arktanipxita. Kunsa uñjaraktansti. Nayra videonakansti nayasti yatiqt'asipkarakiyasmawa uywanak tuqinakata. Uka uywasti kamsataraktasa, chiqt'aniraktasa, chiwchi, chiwli sas uñt'atarakiwa. Jichha pachansti chiwchiskarakiwa. En castellano, jichha pacha sería jichha ahora, jichha pacha tiempo presente. Kunaraki pachansa, k'awnarakïnwa, ¿no? Chiwchisti k'awnarakïnwa. Nayra pachansti k'awnaraki. Antes de ser pollo fue huevo. Eso fue en tiempo pasado. ¿Y qué nos falta ahora? Tiempo futuro. Kunaxarakpachanisa uka chiwchisti. Tiempo futuro kamsaraktansti, jiwasas uñt'asiraktansti, aymar arusansti, qhipa pacha, qhipa pachansti, kunaxarakpachanisa, mä wallpa, wallpanakasa, tal vez, posiblemente, kaskunaksa uchxatasirapxarakchinisti, kunsa, ukhamarakwa qhipa pachansti, amayraktana, ¿no? Amayraktxa, ukatwa uk apxatasinkarakta. Kaskunipachaniti, janipachaniti, aliq wallpakirakipachansa, qhipa pachansti, después, en tiempo futuro. Entonces, hemos aprendido antes, ahora, después. Aymar arusansti saraktanwa nayra pacha, jichha pacha, qhipa pacha. Urunaka, días de la semana. Inti uru, phaxsi uru, saqra uru, pacha uru, illapa uru, ñanqha uru, saman uru. Inti uru, el día domingo. Phaxsi uru, lunes. Saqra uru, martes. Pacha uru, miércoles. Illapa uru, jueves. Ñanqha uru, viernes. Samañ uru, sábado. Ukham satarakiwa aymar laxra parlañansti, uka urunakasti, días de la semana en aymara. Yatiqaskakiñäni. Illapa uru, illapa urusti, kun ururaki, jueves. Chiqt'asktawa. ¿Qué día era? Jueves. Ñanqha uru. ¿Qué día es? Vamos viendo la imagen. Ñanqha uru es viernes. Samañ uru. Entonces sería sábado, samañ uru. Illapa urusti, ayer, como se dice en aymara, masüru. Hoy, jichha uru. Jichha urusti, ñanqha uru sataraki. Mañana, arumanthi, samañ uru sataraki. Ukhamaw yatiqasktan. Antes, ahora y después. Tiempo pasado, masüru. Tiempo presente, jichha uru. Tiempo futuro, arumanthi. Ukhamaw urunakata yatiqaskaraktanxa. Ukaw jichhürutakix yatiqañax, yaqha urasaw nayax yaqha video wakicht'askaraktxa, apkatp'askarakiwa, yaqha uraskama nayampix. Hasta luego, mis queridos seguidores, mi querido público, y ya nos vemos en otro video con otras lecciones. Bye bye.